Welcome to the Leading Sight News. Sangpi nirula phangchupi DC pen amithang amhang ki thekvek choki hola hawar nang kachihumri ki van lakhain ko rapor nilip constituency ka parlo choki hola hawar bura phangcho rihajana rongalong jakhong ni phai kripli bhomkuruar ni sangpi nirula phangchupi DC pen amithang amhang ki thekvek adim nang chihumri Karbiang long along non malom anutinda adiang tu along kachi thanpet ki alam ki madrumunit alam jirda kali Bonta laki Karbi piang bongpen ke JC District Commissioner mate chihekmen DC ke manabanga men laki sangpi nirula phangchupi henlo Sangpi nirula phangchupi ke Kalitang Siasing phangchu Second Reverend Ordination NKBA lapen sangpi kajortu rang piatum asumar angbonga dagwam ki thi iglo Sangpi nirula phangchupi ke niliba hawar choki hola bura phangchu arong si amhang ki the Bura phangchu arong along si bihek akhogi jui ke the ki dingadim lapen Aporia ratum anta non puta choki hola hawarsi do thiblang lapen rong chokim phepatum hang chetung dolan Lasi non alang li DC mandet pen Bihek chhe ke do dim nang chingum risi apunu pinu pisar pisar aik anin akorte lapen achikle along hirjumi nang chu hanga phansi kimen Anparta niliba hawar pen feeding si non anlapu anakang tuyangdeng aman ke longdun ki nilip along ki do lo charli bomatum anta Kabor ilapen kimang ki dorjinang satpuda thantiken Lason si ning theklong alam the lapen argi dojot alam thi chipa choi ponsi nilip arare tum ning aklong pen nilip aphan nong me ki wan thega pot kar chojai mek ta dengpong Laso mai long phangcho hempen chipo chiro adonarap ki do anatum chetongdu lapen ajir pijir po ki theki dingatum lapen manpeng ki do tum anta chetongdu si mesen pen mei report Nang itu mamu, nang itu makolpi, nang itu mapinu, nang itu mapinu ate apan, nang itu nasing hona joine pe nili pan la son nang kal chopot same, nang itu mapan tuun epin apren nili, nang itu pan nili lam phe de lo sita tuun epin ahir jume si nang itu nili tum pan nang pilo la pen nili hin pen ta an so se la phang chorong de kali la nili angkang pi Pesal sanglang teron di sanglang me penda pulo halahai tumda nang hon pik la pen punu rasen emele ke do hot tilo kai pe neli phan tangka nang rabdun ver neli charli hot la pen la phan thak se punu phol tom teron ni silong eme charli pona hota neli phan suri thoma tangka neli phan nang rabdun la hai tangka pen se Lili paprang bomlo Charlie bomlo la sipini la sangdeng ankele dunlo la pen Charlie boma hot sitame nili ke Charlie ke school ke LP school ke Assamese medium LP school la ke Amulapati LP school la pen nili ke Charlie ke government higher secondary girls high school la hada pensi nili metric angdeng ke pas dunlo nili halo Karbi piang bong ta halada metric choklim pe ke pas senga banglo bat ki Karbi pitum dos dame compartmental tang ho pene tang ho batahini ke thom exam pidun pensi metric ke pas sita e thonggot pension let Karbi pi metric ke pas ke nili hanlo la son thak si nili ke metric angdeng anta Assamese nili ke Charlie athema nili po la pe nili pai tumari de Silo tangka poisa be nili tum phan kolte muti tum an phan English medium na toji apha la support se nili ka claim ta Assamese medium pe si metric ke pas lo hala so ani ek sipini hu je new pen system aphian ke English pen toksi hala dak MA ang deng an se pale sipi ik to my hirjume ta lo la son thak si nili tum Assamese medium ke Charlie ke ik bijoy lo bintu putsi ka do ve chini ni la ke ni ik ni amen ke bijoy puta pula ko isi amen ke dada naam se bijoyu mate bintu bulu mate ghar mata naam aro lapen nili halo Assamese medium ke Charlie ke tum bahni bebo bat baki an ke sab English medium ang selo lo ke Charlie la se Metric unde pensi nili ke higher secondary pensi English ke top ke chen school to ami khali English subject hai ami lo la sipini nili English to teacher dak nang kele der ta nili English teacher phan
kai chodam ha tinglijan balibutha nani ta sangma phan kai chodam ma sedang nang le der lo suta me hala so english ke tok chok tu 100 upon 100 sinili ke long dun 100 upon the property ni baido ka me kijang ne phana che thek long lok tan ase ha lan baido lan atok ke do puchini ne tinglijan ta ho atok si lang roya ku si baido pini ke do pinanta do de nili english teacher kan kai chodam ki bo dama sitini ladak anta nang leader chetlo la sinili phanta dia tha la pen senior ni aprangsi kadokabe phanta ladak nilip havar ahina hin pen ha chetong don kadokabe korte ingjir la pen pesar pusar kaya purun korte purun ingjir purun la kadokabe phanta aprangsi nilihin pen la pen nilitum hemisi hoi pen kadowe phanta kardom pipajirik lo pini ladak nilip havar anang ke humriya bangke ladak si nili mahang ke thek la pen ladak atomon ladak alang kijun pencil ladak along le pensi kijui pensi nili ke thela siladak kado kawe don rabatum phanda nang chetong ta ke banglo la pen nili mahang ke thek bek adin ta nili nang chelang ke banglo asining charong pik ini Tapi nonang li not karti tiang bong kana prangsi kisi ke manong cheng la bang so aman li nong kono na sinot kenal hilang nono chari bo manusia yang hanang li tiang message pin tong nili ning charong pik ke chengsi ke la pen non ke thurmi ari soe jang atum an phan nili tuning ri kangtung la pen ki pu kangtung ke je nangli tum nang ning biri nangli tum no hok pen le bang sitame iduk ke plang ne pini duk o pule lata ining oinang ne plang o pusame ili tum cheparo kanang ne sitame ili tum kadok beta epai po la pen ili tum life lom kemang do nai kemang avelo pulutang te ili tum I hem da crab thor po emethanga crab thor po la pen ili tum a society da crab thor po la se ili tum ning aduk bang abede nang ji la pen kai ta loga charli hutan ni un e puchi pu bede nai ning ke the pen se aprang dam nai la pen loda charli nai la so ning ke the se arni se ili tum akim me arijal long po Sebenarnya nonang li na bisi man lo bukan ni kong karti ya kai tu mingarok tu lo la kana sebab tu kihana di bawah tu mingarok tu pringo atena li kiti tingkar ni dipen kasulong pen kasana li sebenarnya ni Arab atau makanan li kebang jilangan ni kudu ya sai tu ana som kana li kesera tu kong sai dulu tu takkan nili ke chengsi ke education ahina nasi besi important piji la pen loga charli amumar tum phanta nili penang an chelang ji la pen lahai ke matha ta do la si atumi dikhet si ke join lang pot sa planning ke dolo la pen development activities gute ahina nata la pen lada Karbi Anglong Autonomous Council do la pen district authority la pen Karbi Anglong Autonomous Council authority tum pen chingbai chingsai pen se ajara kam tai li tum claim ponang ji la pen claim pon popusini li nang ni tum pini rata thengno stam li lam chak chigilo son hedi ili tum duk ustame ning oinang ne nili tum ta ki duk a family pen si bang humble beginning pen si pini ni paili nili potum ahirjume la pen rada hirjume la pen especially nili sokihola la bura phangchor rong nili phu tuma rong lo nili po tuma rong lo la dak nili tum hang ke thek ke ding lo la subse ning charong pik la pen nili lam the avelo la pen basic ning jei phanda se kado oi phanda choro par pik lo